Ég dó, en nú lifi ég aldir alda og hef til þess líkla dauðans og heljar. Rita þú nú, þær þú sérð, ung börn sem guppa móður mjölkinni, það kvef í köldu lofti og sól ljósar hægðir. Réttast væri að draga úr fátækt og hlekkja þessa mótmælendur við vegg, við grátmúra, við brjóstþil. Ég á hlutdeild með yður í þrengingunni, ríkinu og þolgæðinu. Ég þekki verkin þín. Þú ert lifandi í nafninu, en samt dauður. Teikning til af sveltandi barni. Taktu afrit af rifjahylkjum, nætursöltuðu strjúpagrjón, fleygðu innkaupa listum í bremsuförin og gesp hvernig Ísland getur orðið ríkasta land í heimi á meðan enn eru fiskar á krónunni. Starfsmenn stjórnarráðsins hafa nú fengið sér að borða og að álykta út frá lyktinni að það sé kínamatur. Þú segir, ég er ríkur og orðin auður og þarfnast einskis. Þú veist ekki að þú ert vesalingur og aumingi, fátækur, blindur og nakin. Opsasa veldur usla. Berrasa betur í basli. Munnmök eru talin eiga uppruna sinn í kínverskum trúabrögð. Vændiskonur detta ekki í lukkupotta. Þeim er hreint. Þá sá ég lömb sem virtist hafa verið slátrað. Nokkuð strákapör á höfuðborgarsvæðinu í gær og af þeim hlaust talsverð tjón. Voru höfuð á þeim og með þeim granda þau. Púðursykur og króna. Nú munnið þér mína kyssandi. Þér ítrastir fylkinga og strjúpandi brjóstmylkingar af hausið grátandi í strákofaðri pastelmynda paradís. Frostbit! Nú munnar þú mína kyssandi! Við erum það sem við borðum. Við étum það sem við verðum. Við borðum það sem við étum. Við erum það sem við verðum. Orðin í öðru lagi. Önnur vísa annars lags. Syngi með! Syrgið með! Þið eigið ekki neitt!
Þeir giska sem róa sig. Efnisveruleiki. Hnýttir spraðilbassar. Kál og haus. Píkan þín. Ég getur ekki borða núna meira. Núna meira. Grrrr. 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 Á ég að grípa tækifærið? Gríptu tækifærið! Gríptu það! Óttan fellir blátár, stappar stáli í geldinga. Illfuglin hafa dritað í fötu hennar. Okkur langaði ægilega að prófa eitthvað nýtt og datt huga enda þar svona. Viðtalið í heildsinni er þetta nálgast hér. Þetta er ekki enda, Hansnög, þetta er tennis. Síðan sem þú ert að leita, hefur verið fjarlægð. Málið elur á sundum. Ég hata Botox. Þú hefur enga tapa nema rekkjum. Ég hef enga tapa. Ég hata Botox. Þessi gullinsnið hentar ekki öllum. Hvað svo sem segir á pakningunum? Auglýsingar, júkla. Þetta er allt saman okkur. Bensínið er í boði maðurastyrk nefnda. Hlauparottur frítmanista við hlið hvítra hænsna og gljóðra utanveltu besefa. Seldust þau nýju gildin keisarans, hæst bjóðand. Ég græt ekki fánýtti margra orða. Mín stillubein eru póstborgarleg. Víkingar gráta berserkjasvegn. Karlmaður óskar aðstoðar við uppgjör í eldhúsi. Gleymir engu. Allt horfið. Seðlabankinn er ekki hús, hann er hugarástand. Heljarinnar kveinstafir kaupsýslumanna. Alveg eins og sólargeislar. Tennur mínar gnista, líkt og af sjálfum sér. Úr gómum blæðir stál. Gangtegund til að ganga í, gangstígur til að ganga á, gangráður til að ganga með, gangleri til að ganga frá. Íslendingur, þrítug. Stemdi hraðbyrði til Evrópu á stolnu björgunarskipi þegar hann fékk á sig brotsjó suður af landinu. Maðurinn, sem var alls óvanur sjómennsku og siglingum, guggnaði á ævintýrinu skammt suður af Lóni þegar hann fékk á sig brotsjó. Hann sneri við og sigldi aftur inn til Hornafjarðar. En þangað kom hann 11 leytið. Hann hafði þá tvívegis siglt Hornafjarðarós
einhverja erfiðustu siglingaleið sem finnst hér við land. En hún var þá lokuð öðrum skipum vegna mikillar ölduhæðar sem var 5 metra há. Samkvæmt skipsdagbók sem maðurinn hélt hafði hann hafst við í skipinu frá því að þriðjudag. Í dagbókinni var að finna nákvæmari lýsingar á öllum hans athöfnum þennan tíma. Meðal annars lýsingar á því hvernig hann braust inn í skipið og hvernig hann las sér til virkni þess í bókum sem eru borð. Við yfirheyrslu hjá lögreglunni á höfn í dag gat maðurinn enga skýringu gefið á athæfi sínu né hvert hann ætlaði að sigla. Ljóst þykir þó að maðurinn stemdi burt.